Delhi along kachesong hedi ning samjin khangja. Police atum anta alanglitum aphan ketheng apor anta ave. Police atum kaningjeji alam anta public mate student atum ningje la. Jo, kachesong pulote lapuson nangji. Ako ning isivet kachesonglo pulote ilitum ajat ta ke-un-e ason masi ave. Langthan non ta bang akhei ko-an ne bang ning isivet kachesong Delhi along post tame anut along tin a-state pen ta vang pen bang ko-an ne kachesongdun kacherapdun student pupelo, teacher pupelo, ajat pupelo. Party puchi pupe bang kachesong ta kachesong, kemang ta kemang chunlok ma hedi bang ke plengthu chitlo. Sitame labangso alam atum chethan damlo pulote hedi ilitum alongri Karbi Anglong along aron re pen kedo atum aphan keplung ahut kachesongji arleng atum bang ke ajahak atum bang kachesongdunpo, ajahak atum bang kapaphere hon dokok ati. Lapen hala kedunji aning hang atum pu same dun haihedet titi pupo. E nang ke hala po party le, e nang ke hala son le, o nang ke hala kachesong along dundet amat nang ke hala po party lo de, ta pini pen ke lason lo pu kachiputot ansi ilitum Karbi Anglong bang ke non anta kachesong chun thekthedet. Chunji dokdokpo, chunchedet. Plengpo dokdokpo, papleng un-edet. Pi apotsi papleng un-edet ma pulote lake emethang alongsi dolo, emethang alongsi dolo lake. Ilitum jongsi ning isivet do ahokpet jongsi ilitum labangso alongle phelang chepachokvekji pulote ilitum khei dhorom lapen ke party lahai alam chikupe pin pensi ilitum ta ning isivet along chesonglo pulote ke-un-e thang ason ta ave. Athe sorkar atum aphan ke ili rat atum jongsi ese angtong chebibe pulote sorkar atum ke bang ke pangkre vepo. Ili rat atum jongsi ese angtong chebidunlo pulote bang sorkar atum sitame bang asapso itum aphan alam ardi nang-enpi ponpo. Ako isi alam. Sorkar kapaman ke lake amethang mat ke sorkar keman me. Ili rat atum jongsi alanglitum aphan pahaihe, jokdunde, election ta jokdunde pulote alangtum konat pen sorkar keman longpo ke. Di lasi. Ajat ajakong puno itum rat ajakong si do lahai ke. Ilitum si lakai ke te ning isi kavedet apot. Ning isi jongsi kedolo pulote ilitum kopilo ke-un-e ason do ke. Ajat akam, ajat asai ta ilitum unlapji. Sitame isi ning duk ke ilitum Karbi akhei atum ke hedi ning isi avedet apot. Kachiputot, kachipusit, kachijongtap, kachijongphru, lapu-ansi itum ke hedi chepajutkok titi. Kedamtang apor ho kachesong pu sitame ko-an an one bang ajahak atum bang ke avi aphik kebu apran kedam sitame dolo dun theklonglo tema ahoklo. Chesong chepaduk pikpiklo. Sitame alomso chon pro pro mat ingtonkok asonsi itum theklong. Halabangso kachesong ingtonkok pen ke lam keklangthu ke ason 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 dopik ilitum Karbi Anglong along ke. Nang ke hala dak dundet le, kachesong along dundet le, nang ke hala po party lo le jo. Kaita la ka party, party, party. Laso party kapathe ajoine si ilitum ke nonpu anta chun un-edetlo. Ilitum rong arat atum si akethe keding hana arjudun nangpo. Sitame itum arju ta arju amahe. Kata kaphere. Kachepaphere phon. Do lapu-ansi do khangjang ati. Ilitum methang angbong si chepaphere phon varet, chiningje tot varet, chiputot varet, lapuson aja. Lasi lason abang itum klemkledet si keme. Non kevangji la kachesong atum along sitame itum rat atum thurun pak nangpo. Rat atum jongsi thurun paklo put itum aphanta bang nanglang ai ason kedo pa. Ning isivet lo kachesong. Ahok ahak kachesong pamelo pu bang nangtinpo sorkar pen. Inut banghini chejeng chot, inut banghini mena halat vut kachesong chot ke bang lam arek te ardi nang-en pedepo ilitum aphan ke. Lak akedamtang an kachesong ta chunche pe chun ne chunlo he. Sitame itum ansose kachesong chepangtang thu nanglang. Ansose kachesong aphrang thu chepapon thu nanglang. Lalo. Lasi labangso ke madu bangphu bangphi atum le kachesong ilitum Karbi Anglong asong japo asa jong song japi jong atum kachesonglo pute ilitum ladak kipudun tot kipudun phu bang atum nangnelo, ilitum ardi endun nangpo, alanglitum aphan itum jakong horang pidun nangpo, isi angtong chipidunpo. Anuttin ta social media ke orep, anuttin ta reel videos kabonai ke dorep mati di itum ta lai. Alongle palian thekthe sitame ilitum social media pen sitame ilitum isi angtong kechipidun thek. Lalo neli kipuji abang ke. Non labangso kachesong Delhi arongsopi along kachesong ning ingsamdun dop lapen ke ning arongdunpik kelangdun abang ta bang akhei aphan la-an kachingri thurpak abang ke thurpak thurpak. Ke aklim angphar, sarpi sarpo, kebi kethi thurpak. Ma bang sa akam ta chepleng chit lo. Lasi non marli atum neli ason kaprek kaningje dam rere, neliphan ason kaprek nanglitum nangmatha deri de the, ilitum Karbi atum pusitame ning isi dora penang pusi neli kamatha. Tumi thak me kardom.